Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tazkir wa naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah wal hasa ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dalalah ala al-khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi lillahi ta'ala. Allahumma raddina bi qada'ika wa sabirna ala bala'ika wa auzi'na syukra ni'maika. Ya Allah, jadikan kami redha menerima takdirmu, jadikan kami sabar menerima ujianmu, dan bimbinglah kami untuk sentiasa syukur kepada nikmat-Mu. Terima kasih yang berusaha Al-Fadhil Tuan Pengacara Majlis, yang saya hormati para pegawai ahli jawatan kuasa Masjid Jami' As-Salihin, Kancung Darat, Lantik, Masjid An-Nur Kancung Tengah. Maaf, terbalik macam sembilan itu. Minta maaf, tertukar. Banyak sangat Kancung. Tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib, seluruh muslimin, muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan, puan-puan, moga-moga dirahmati Allah sekalian. Kabare semua. Sekali semangat, nopo urung. Ada yang west, ada yang murung. Malam ini saya diminta menyampaikan satu tajuk, moga-moga ada manfaatnya, iaitu solat berjemaah penyatu ummah. Hadirin hadirat sekalian, hari ini masyarakat kita dilanda oleh hempasan ombak perebutan kuasa yang tidak berkesudahan, yang kelihatannya semakin meretakkan perpaduan. Kita berdoa barang dijauhkan rakyat kita dari menghadapi nasib benang habis, kain tak jadi, jarum patah, baju pun tak siap. Sebab itu orang tua-tua kita banyak memberikan nasihat, kerana kita menyaksikan dalam sejarah jatuh bangunnya sesebuah bangsa itu kerana pergaduhan sesama sendiri. Lalu dalam hal bersiasah mereka berpesan, pertama, wahai anak cucu, pantang siasah yang tidak senonoh, cabar-mencabar mencari musuh, ke dalam bertikai keluar bergaduh, nanti rakyat sengsara negeri pun runtuh. Kedua, pantang siasah menurutkan nafsu, berebut kuasa palu memalu, tamakkan harta tak ingat malu, negeri rosak banyaklah seteru. Ketiga, pantang siasah memecah belah, mengadu domba umat manusia, baik sekaum sesama bangsa maupun antara keluarga dan marga. Maka dalam menghadapi keretakan ini, kita sebagai orang masjid mesti mainkan peranan. Sebab berdasarkan sejarah dulu, masjid dan para ulama telah memainkan peranan untuk menyatukan kembali keretakan sesama hubungan orang Islam. Saya percaya di sini majoritinya ramai Jawa, betul? Tuan-tuan sekalian, mari kita bercerita sejarah. Sekitar abad ke-15, ketika kerajaan Majapahit semakin merosot. Kerajaan Majapahit ni adalah kerajaan Hindu-Buddha terakhir yang menguasai Nusantara. Ketika dia semakin merosot, kebanyakan wilayah jajahan Majapahit saling bergaduh dan berperang kerana mereka nak melepaskan diri daripada kekuasaan Majapahit. Maka tatkala itu, persengketaan sesama sendiri sangat kerap berlaku, walaupun kadang-kadang dalam hal yang kecil, sehingga timbul satu kata-kata ketika itu, keriwikan dan kerojokan. Apa artinya? Hal-hal yang sepele menjadi gede, benda yang kecil menjadi besar. Pertengkaran di kalangan anak-anak yang mungkin sedang bermain, tapi merebak menjadi perkelahian antara keluarga. Pecahnya begitu teruk, hingga munculnya istilah-istilah seperti benar sepisan, Allah sepisan.
Tak peduli lagi adik-beradik, kalau sekali buat salah, seumur hidup dihukum bersalah. Walaupun ketika itu adik-beradik, bila berlaku pemusuhan, tak ada maaf lagi. Ibarat kata mereka, jadi godong orang pak ngapek, jadi banyak orang pak nyibuk. Zaman itu kalau jadi daun, tak ada yang sudi nak memetik. Kalau jadi air, tak ada orang sudi mengambil, walau setitik. Begitu berat sekali perpecahan. Maka dalam suasana itu muncullah Kesultanan Demak. Kerajaan Demak ini kerajaan Islam pertama di Pulau Jawa yang dipimpin oleh Raden Fatah, yang mendapat sokongan kuat daripada Wali Songo. Raden Fatah ini anak murid kepada Sunan Ampel. Dia sejarahnya untuk adik-adik jadi semangatnya. Syekh Ibrahim Samarkandi, ini sejarah dia. Syekh Ibrahim Samarkandi, dia datang dari Campak. Campak ni Vietnam Selatan. Dia bawa 2 orang anaknya datang ke Tanah Jawa. Seorang nama Ali Murtada, seorang nama Ali Rahmat. Syekh Samarkandi dia pergi ke Jawa singgah di Tuban. Tuban ni di desa Gresik Arjo, Kecamatan Palang. Dan dia meninggal di sana. Anak-anaknya Ali Murtada dengan Ali Rahmat pindah duduk di Majapahit. Dua-dua dilantik jadi orang besar. Pertama dilantik jadi Raja Pendeta ataupun Menteri Agama di Gresik. Seorang lagi jadi imam besar di Surabaya. Yang jadi imam besar itu namanya Raden Rahmat ataupun Sunan Ampel. Sunan Ampel ini dia melahirkan Sunan Bonang, Sunan Derajat dan putera-puteri. Dan dia yang melahirkan anak-anak murid seperti Sunan Giri, Raden Fatah, yang akhirnya membentuk satu institusi namanya Wali Songo. Jadi Wali Songo dibentuk 30 tahun selepas kedatangan Sunan Ampel. Jadi kerajaan Demak ketika itu sudah mula berjaya melebarkan kekuasaan. Mereka berjaya menguasai daerah-daerah Jawa yang lain seperti Sunda Kelapa dari Penjajaran, dan sekaligus dia berjaya menghalau tentera-tentera asing yang ada di sana tahun 1527. Mereka meluaskan kuasa ke Tuban. Mereka pergi ke Madiun. Madiun 1529 dah dapat dipegang oleh kerajaan Demak. Kemudian mereka dapat Surabaya dan Pasuruan. Itu 1527. Malang juga jatuh di bawah kerajaan Demak tahun 1545. Belambangan, kerajaan Ujung Timur, Pulau Jawa, itu semua jatuh di bawah kerajaan Demak. Maka bila dapatlah disatukan jadi sebuah kekuatan, maka Wali Songo telah buat beberapa perancangan untuk nak satukan. Sebab masa itu perpecahan begitu teruk sekali. Pertama yang dibuat strateginya adalah menerusi makanan. Sebab itu saya fikir dalam konteks masyarakat kita, kenduri kena buat hari-hari lah untuk nak merapatkan balik. Ya, hari-hari buat kenduri. Mana YB yang menang tu buatlah kenduri hari-hari. Demam lah yang bomat tu kaya. Kenduri buat makan, sedekah. Dulu Wali Songo dia buat makanan. Dan makanan pula khusus. Mungkin tuan-tuan pernah dengar yang saya syarahkan, ada orang keluar dalam WhatsApp macam-macam. Ketupat itu asalnya daripada Sunan Kalijogo. Nama asalnya Kiblat Papat, 5 Pancer, 4 arah mata angin, 1 pusat menuju Gusti Allah. Dibuat daripada janur. Janur ini bahasa Arab yang dijawakan. Janur itu daun kelapa. Tapi janur, ja'an-nur, dia daripada perkataan datangnya cahaya ilahi. Kemudian daunnya dianyam. Dianyam ni sebagai simbol dosa bersilang-silang. Kemudian direbus, dah siap dipotong 2, dalamnya putih. Artinya melalui Ramadan kita ibadah, nanti 1 Syawal dosa bersih seperti ketupat itu tadi. Yang ketupat ni pun masaknya pakai santan. Kalau bahasa Jawa, santan ni santen. Dia ada penggunaan pangapunten. Pangapunten itu maknanya mohon maaf. Ni adik-adik mungkin tak pernah jumpa tradisi lama orang Jawa, dia panggil sungkem atau sungkem. Sungkem atau sungkem, saya ingat generasi yang umur 40 ke bawah pun dah tak merasa tradisi ini. Iaitu kita bila lebaran, hari raya, bersalam dengan mak bapak. Salam ada tradisi dia, bukan main cium saja. Bukan main cium tangan, mak raya mak saya batin dapat duit raya. No, dulu ada budaya. Dulu mak bapak nongkrong, duduk atas sofa, anak semua duduk macam ni.
Datang salam dengan mak, jalan pakai lutut, seret lutut, tercecik stokin belakang, jangan main-main. Tu sampai dekat mak atau bapak, kita pun salam. Keparing matur dumating ibu sawan kula wonting ing mriki sepindhah silaturahim kaping kalih ngaturaken sugeng riyadi ngaturaken sedaya lepot nyuwun pangapunten. Kaping 3 nyuwun donga pangestunipun supados kula saged dados putra ingkang saleh migunani dhateng agama nisa bangsa lan negari lancar agenipun pados ilmu gampil agenipun pados rejeki ingkang halalan thayyibah saha sukses nglampahi tasawuf dunia lan akhirat. Panjang macam-macam mantra dulu. Tapi sekarang dah tak ada lah. Kita dah shortcut. Hari raya salam je lah. Hari raya macam batin. Dapat hari raya belah saja lah. Dia pangapunten. Dia proses meminta ampun. Itu kait dengan ketupat itu tadi. Kemudian Sunan Kalijogo dulu, lepas ketupat itu dibikin, dia akan agihkan pula ketupat itu kepada masyarakat sekitar. Diagihkan ke rumah-rumah orang kampung dan diselipkan dengan satu kata-kata monggo kula aturi nampi ketupat kelan santen sedaya lepat nyuwun pangapunten. Terimalah ketupat sayur santan, moga kesalahan dimaafkan. Ini budaya yang dibawa oleh wali-wali Songo supaya masyarakat jadi bersatu balik. Maksud perpecahan begitu teruk. Kalau kita rasa sekarang pun dah teruk, dulu lagi teruk. Sebab itu makanan adalah proses dakwah yang sangat mustahab. Sebab itu Nabi bila mula-mula hijrah, yang pertama diucapkan dalam ucapan dasar Nabi, belum sempat turun dari unta, Nabi pesan, Ya ayuhan nas afsyus salam wa at'imut ta'am. Yang pertama kata dia, sebarkan salam. Yang kedua, buatlah kenduri, bagi makan. Kita malam ni nasi ambeng. Orang tak ada kan? Kita je kan? Kita je. Ada juga? Ada nasi ambeng. Nasi ambeng itu orang Jawa Tengah dulu bawa. Itu simbol perpaduan. Simbol kepelbagaian. Dalam satu dulang ada mie goreng, ada ayam masak ungkep, ada serunding, ada ikan masin, ada sambal goreng. Sambal goreng campur toge, campur tahu, campur kentang goreng, digoreng bersama soun. Ada kacang tanah. Kalau di Jawa betul, yang ori betul dihidangkan dengan peyek ataupun rempeyek. Kalau makan dalam talam, kita panggil nasi ambeng. Kalau makan dibungkus, bawa balik seorang, itu dipanggil berkat. Berkat. Saya dulu selalu ceramah maulid di kampung ramai yang majoriti masyarakat Jawa. Saya tak faham sangat berkat ni apa. Jadi bila dihidang, kita bantai sampai licin. Semua pandang. Rupanya dia touching saja. Makan sikit, kalau pergi ladang, panggil bontrot. Kalau majlis maulid, berkat. Maka di situ sudah menampakkan kita akan sesama kita ni bersatu kembali.